batki i szajdą. Siedziałeś se kejsik przy zajdlu piwa we moim zwykłym szynku i suchum, jak rozprawiałem 3 kamraty, które po szychcie wylądowali też w tym szynku. Rozprawiałem o ich roztomajtych życiowych cuwalach. Na pocznu Erich. Ostatnio, wiecie, moja staro wyfilowała u nas na Wolce w takim modernym salonie batki. Takie, wiecie, hopy stopierońsko geszpantne stringi. Musiał je hopy wybulić na to całkę 300 złocioków. Tam. Odzywał się Antek. Moja staro we takiej modernej teroskiej galerii handlowej przyfilowała też stopierońskie stringi, tela co jest se ugarnirowane brylancikoma. 1500 złocioków mnie to przyszło. Na to festynie Jankornie odzywał się 3. kamrat Bercik od Majzliny. Hopy. To wszystko jest psińco. Kie moja staro ostatnio przyfilowała, znodła batki, takie naisto einfachowe, i ani to nie żadne stringi, to mnie to przyszło kajsi kole 50 000 i szajdung. Jest, Derkusie, w jakim sklepie? Wrzeskli te pierwsze oros. Nie we sklepie, ino we naszym prykolu pod Zegówkiem. Eugen z Pnioków.